Keere layi'rinoonni ayirrado daa''ataanonkenna harunsaanonke tini Sidaamu Televizhiine pirogiraameti barra noonkete doohanni shinqoommo odote ledo keeshsheemmo. Ani Deliili Qaasimiyo. Xaphoomu ministerichi Abiy Ahimedihu riformete gedensaanni miinjunna dagoomittete handaarranni naadisiissanno soorro borreessantinota xawisi. Xaphoomu ministerichi dagate riqiwamaano amaale mini miillawiinni ka'inosi xa'mora dawaronna xawishsha uyino. Tittiro toddo aananno garinni shiqqanno. IFEDRI dagate riqiwamaano leyikki amaale mini umikki diri loosu diri Tonaa sayikki uurrinshu songo aana IFEDRI Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu amaalete mini miillawiinni ka'inosi xa'muwara dawaro qolinnoha ikkanna Itophiyu ayyerete doogonna Itiyo Telekoomete jawa soorro borreessamansa coyi'rino. Xaphoomu ministerichi uyino xawishshinni, Itophiyu ayyerete doogo soorrote albaanni xibbu horophilli noota qummi asse, xaa yannara xibbunna sajjina onte iillinota kulino. Ayyerete doogo soorrote kawa sajjina onte anga xibbunni horophillu lopho leellishinotano qaagiissino. Soorrote albaanni ayyerete doogora xibbuna tonaa ontu fooliishshi'ranno dargubba noori xaa yannara xibbenna lemina lamala iillitinotano xawisino. Eote widoonnino sase bixxille sase biiliyoone doolaare eo noosihu xaa yannara ayyerete doogo shoole bixxille sette biiliyoone doolaare eo gamba assa dandiitinota coyi'rino. Hodhaanono lee miiliyoonewiinni lemina lame miiliyoone geeshsha iillitinotano kulino. Itiyo Telekoomeno sajjina sette miiliyoone horonsi'raano noowiinni xaa yannara soorrote gedensaanni leyana onte miiliyoone iillitinota kule sajjina sase bixxille onte biiliyoone tirfewiinni ontayina onte biiliyoone tirfe afi'ra dandiitinotano huwachishino. Doogote widoonnino soorrote albaanni gobbate deerrinni xibbena lemina lamala kiilo meetire ikkitinota xawisse soorrote gedensaanni xibbenna leyina onte kiilo meetire iillitinota huwachishino. Rosu minna la'nohunni xawishsha uyinohu Xaphoomu ministerichi Abiy Ahimedihu, sai sase dirranni 2,000 aleenni ikkitanno rosu minna minantinotanna tonaa onte kumi aleenni ikkitannoti ronsanni kifilla minantinota xawisino. Mitte bixxille lamala miiliyoone rosaano barrunni lame higge saga'litannori noota qummi asse, Itophiyu laashshito yitanno millimmo muli barra hanafantinotano qummi assino. Gobbate gede Afriku lophotenna kaayyote lallawa AGOWA horonsi'nummokkinni gobba daddali lophino yiinohu Xaphoomu ministerichi, gobbanni eanno laalchuwa riqiwate loosono loonsoonni yiino. Gibrinna yannoonsate looso hala'ladunni loonsoonni gedenna gatu qasiiso gibrinni shoyilina onte anga xibbunni iillinotano qaagiissino. Gibrinnaho uyinanni liqoo bikki jawu akatinni lexxinota kulinohu Xaphoomu ministerichi, Tayixe calla mootimma madaabbaraho tonaa onte biiliyoone birra irkissinotano qaagiissino. Waagu lexxo lainohunni birru waagi bikku aleenni bedeedamatenni kainohunni suwisa hasiisannori noota kule, Itophiyu birru waagi dirra tenne baalante soorro abbate korkaata ikkinono yiino. Gobba woxu soorro lamalu diri kawa dirranni nooha ikkirono konninni waagu taashsho lexxitanno gede ikkitinno yiinohu Abiy Ahimedihu, xibbunni ontayina honse anga ikkanno Xaphooma gobbate giddo laalchi lopho Itophiyu jiro asaleeti yee, kunino ontaa bixxille onte anga xibbunni dirrino yiino. Gobbannihu xaa yannara waagu lexxo sajjina sase anga xibbunni iillitinota kulinohu Xaphoomu ministirchi, xa noohu waagu lexxo jawa ikkitinno gedenna roorenkanni woriidi heeshsho heedhanno dagoomira gawajjo kaajjadoteno yiino. Noota heeshshote oolto ajishate mootimma addi addi looso loossanni noota xawisinohu Xaphoomu ministerichi Abiy Ahimedihu, caabbichu, wayi, madaabbarunna nadaajete aana irko assinannitano xawisino. Nadaajete irko lainohunni daanno maaja ganinni hananfe hodhishshu owaante uyitannorira calla irkinsannitano Xaphoomu ministerichi xawisino. Settikki kifile qoqqowunna tonaa layinki kifile gobboomu deerrinni uynanni jeefote fonqolira rosaano balaxotenna tiiu qixxaawo assa hasiissannota qoqqowu rosu biiro egensiissu. Tayxe settikki kifile qoqqowu hanqafonni uynanni fonqoli ella lemina settuyi kayse sajjuu geeshsha uynanniha ikkanna tonaa layinki kifile gobboomu fonqolo kayinni lame kumina tonaa onte maarote diro Wocawaaro aganira aamamannota kulloonni. Indiras Beqqelehura ledote noosi. Qoqqowu layinki pirezidaantichinna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasihu biirosira uyino xawishshinni, tayxe sette kifile fonqolo qoqqowu deerrinni uyinannihu ella lemiina settunni sajjuu lame kume tonaa shoole maarote geeshsha ikkinohura rosaanonna hajo la'anno bissa uminsa qixxaawo assa hasiissanno yiino. Sette kifile fonqolo lainohunni uyinanni yanna konni agani jeefo goofimarchi qarqariraati. Hakkuno lemiina settuyi kayinse ka'neentinni sajjuu geeshsha sette kifile fonqoli harannohaati ikkaahu. Kuni qoqqowumihu gamba yaanno woyte mittu mittunku mitte mittenti tantano woraduno hatto quchumu gashshootubbano qarqarunniha woy woradu woy quchumu modele fonqolooti yinanniha ko'oyi fonqolira irko assansara dandaanno yine ka'neentinni hendayiha. Rosaano hakkuyi garinni rosiisidhanno gede kifilete fonqolo guda hasiissannoha ikkino daafira xa gate noorichi hakkonneeti. Sette kifilera tayixe settawu kumi ali rosaano fonqoloho ofoltanno yine agarranniha ikkanna, ikkadda rosaano sayisatenna fonqolu moori hee'rannokki assate mixi'noonni. Niro konne fonqolo harinsummo woyte konni albaanni rosantinoti woyyaabbino garinni moorate assinanni wo'naalshi ku'u ku'uyiwiinni mooratenna wolu garinnino moorsiisate assinanni sharro ajjino garinniiti niro fonqolo konne harisa dandiinoommo. 2013 maarote diri fonqolo lowo geya woyyino garinni dagano beeqqo assiteenna halanteenna rosaanono hakkuyi garinni uminsa calla loosse sa'uro horaameeyye ikkitawo yitawotino daafira hakkuyi garinni loonsoyi loosinni woyyaawino garinniiti niro fonqolo harisa dandiinoommo. Tayixeno rosaano hakkuyi garinni umonsa qixxeessa ila ayiddino hakkuyi gari rosaano jawaachishanna rosu minnano hakkuyi garinni rosiissaworicho kaa'litaworicho irko assitaworicho xa qeelte daggino. Kuyi gedenoonni xa hasiisawori gattino barruwa giddo rosaanono buqqeensa qixxaawo assa hasiissawo. Wole ragaanni tayixe rossanni sa'uri 12 kifile rosaano gobboomu deerrinni fonqolo adhitanno yine murroonnihu 2015 maarote diro Wocawaaru agani giddo ikkanna hakka geeshsha rosaano konne hawado rossanni sa'annotano buuxisino. 12 kifile fonqolu barri seedate korkaati sa'u yannara kooviidi korinni rosaano ikkado roso afi'ra hooga, rosu islanchimma anjenna haaro hayyonni fonqolu moora gatisate rosaano onlayinete fonqolantanno injo mootimma kalaqqanni afantannohura ikkinota kulino kalaa Beyyene. Haaro hayyo fonqolamate harinsho rosaanote wole dandoo xa'mannoha ikkinokkitanna anga amandoonni moobayile horonsi'rate hayyonni lowo badooshshe afidhinokkita kule, tini injo guuta hoogguro kayinni alba fonqolammanni dangoonni doogonni ikkara dandaannotano huwachishino. Sa'u dirrara Sidaamu qoqqowi deerrinni 12 kifile jeefote fonqolira ofoltino rosaano mereerinni xibbunni lemiina shoole anga sa'inota kule, kuri mereerinni xibbunni tonaa shoole anga calla yuniversite ea dandiitinota huwachishino. Kunino lowohunni saalfachishanno guma ikkasinni tayxee dirinni ontayina lamala kume ikkitanno rosaano fonqoloho ofoltannori mereerinni ontaa anga ikkitanno rosaano sayisate balaxote mixo tunge loonsanni hee'noonni yiino. Sette kifilenna tonaalame kifile fonqolo aatenna adhate rosaano, rosu dagoominna hajo la'anno bissa baala fonqolu qinaambera agarranninsa qeecha fula hasiissannota sooreessu sokkasi sayisino. Sidaamu qoqqowi qixxeessaanchimmanni harinsanni keeshshinoonnite umikki Itophiyu wedellu olompikete godo'lenni gobba riqibbe Afrikahonna kalqete heewisama dandiitanno wedella fila dandiinoonnita xawinsi. Tenne xawinsoonni umikki Itophiyu wedellu olompikete godo'le jeefote amanyoote Hawaasi Yuniversite Istiyaademera harinsi yannaraati. Yooseef Fallaaro. Itophiyaho umikki yannara wedellu olompikete godo'le 15 federeeshiinenninna ispoortuwanni beenke Sidaamu qoqqowi qixxeessaanchimmanni Onkoleessa lemina mittunni ella shoolu geeshsha harinsanni keeshshinoonni. Jeefote amanyooteno Hawaasi Yuniversite Istaadeemera harinsoonniha ikkanna beeqqaano qoqqowubba, quchumu gashshootta, Afriku riqiwaano, Itophiyu olompikete komite gaamo massagaano, jajjabba loosu sooreeyyenna wosinnano amanyootu aana leeltino. Amanyootu aana Afriku Naashinaale Olompikete Komite qaru borreessaanchi Mister Ahimed Haashimihu, Itophiyu Afriku ispoortera massagaancho ikkinnina gobbaydi biso di-ikkitinno yee, ikkollana togoo heewo kaajjinshe harisa hoogatenni kainnohunni Atileetikisetenni calla egennante keeshshitinno gobba woloota ispoortuwanni egensiisa dandiinanni injo la'noommo yiino. Ethiopia is not a foreign body to sports in Africa. Ethiopia is a leader of sports in Africa. Itophiyu Afriku ispoortera gobbayidi biso ikkitukkinni massagaanchonna beeqqaanchote. Itophiyu Afriku godo'le safaanchonna massagaanchote. Itophiyu Afrikaho jawa caabbichooti. Sa'u shiima barrubba giddo loworeeti laoommohu. Itophiyu ispoorteno xabbe leeltanno gedeno hexxo aannoreno la''ate dandoommo. Atileetikisetenni calla egennantinota Itophiyu gobba wolootta ispoortuwanni egensiisate jawa injo noota huwatate dandoommo. Qixxeessaancho Sidaamu qoqqowonna Olompikete komite gaamo ispoortete beeqqaanono Afriku Naashinaale Olompikete komite su'minni galatammora baxeemmo. Acted in this match today. It shows great professionalism. It shows the love and the care that you have for each other. Itophiyu Olompikete Komite Pirezidaante Dokter Ashshebbir Wolde Gorgisihu umikkiti Itophiyu wedellu Olompikete godo'le heewo Itophiyunniha dancha waate leellishshinnote, Afrikaho dancha lawishsha ikkitinnote, gobba kalqetenna Afrikaho egensiisate injo faashshinnote, ikkadda heewisamaanono fila dandinoommote yino. አንደኛው የኢትዮጵያ ወጣቶች ጨዋታ የኢትዮጵያን መልካም ገጽታ ከፍ ብሎ የተገነባበት ኢትዮጵያ የሁሉ Umikki Itophiyu Olompikete godo'le Itophiyunniha dancha bitima luphi yee gatamarame leellanno gede assitinote. Itophiyu daganna dagoomi mimmito ayirrise keerese agadhe baxillunni hee'ranno gobba ikkase xawunni leellishshinote. Godo'letennino Afrikunna kalqete heewora haammata wedella qixxeessate injo faashshinote. Gobbanke togoo heewo assa hoogate ka'nohunni lowo geeshsha gawajjantino yee ammaneemmo. Batinyu wedelli, ispoortenyootunna ogeeyye heedheennanke kayinni giddoyidi mitiimmanni tenne kaayyo horonsi'nummokkinni keeshshinoommo. Xa kayinni tini soorrantino. Qeelle waalloo'line gobbanke kalqete egensiinseemmo yanna dixeertote. Gobbankera umikki yannara qixxeessinoonni wedellu olompikete godo'le addinta gumaamete yinnohu kayinni Sidaamu qoqqowi layinki pirezidaantenna rosu biiro sooreessi kalaa Beyyene Baraasiho. Heewono qixxeessaancho Sidaamu qoqqowono ikko wolootaho hambannikki dancha qaaggo wortinote, mixoseno darga gantinote yino. አንደኛው የወጣቶች ኦሎምፒክ ጨዋታ ከ15 በሚበልጡ የስፖርት አይነቶች በማካሄድ ሰላማዊ ሆኖ ለአዘጋጆችም ሆነ ለተሳታፊዎች አይረሴ ትዝታዎችን ጥሎ ማለፍ የቻለና ዓላማውንም ያሳካ ዝግጅት እንደሆነ ማየት ተችሏል። Umikki wedellu olompikete godo'le tonaa onte aleenni ikkitanno ispoortete daninni heewo harinse keerunni jeefinsoommo. Qixxeessaancho Sidaamu qoqqowirano ikko beeqqaanote hambannikkita dancha qaaggo worate dandiinoommo. Ispoorteno mixose darga gantinote. Diro kaima assine wedella beeqqisiisa dandaanke olompikete biddishsha harunsine Itophiyu ooso mittowa xaadinse mimmitu bude rossanno gede assinoommotino wole hajooti. Hexxo uytannore riqiwaano ispoortenyoota tenne heewonni kalaqate dandiinoommo. Sidaamu qoqqowi sase kumenna onte xibbe aleenni ikkitanno wosinna lendanna Itophiyu xaggera umikkita olompikete heewo ikkadimmatenni qixxeessite gumula addinta naandannite yinnohu kayinni Sidaamu qoqqowi ispoortete komishine komishiinerichi kalaa Firew Areeriho. Sidaamu gobbate deerri tenne olompike qixxeessi wote sasu kuminna ontu xibbi aleenni ikke wosinaati yaa Hawaasa tonaa ontu barrira keeshshihu lame lamalara konnira hasiisaworicho baalankara wonshine galaawa jiphaawore kadhaawore qixxeessine hattono itawo sagale qixxeessine keeraanchimmansa ikkado gari agarre godo'lete ikkahano ikko tireeningete ikkannoha xawo tonaa ontenta ispoorte daninni qixxaawo assine hodhishshanna wole horono lawaaricho baala mitteenni amande qineessine massanganniwa keeraancho gariiti yawo keeshshiteehu. Keeshshiteehu gari lowo geeshsha ninke Sidaamu qoqqowi gedeno ispoortete komishine gedeno umi'ya gedeno lowo geeshsha hagiidhinoommoha ikkinota xawisateeti. Beeqqaano qoqqobbanna quchumu gashshoottara boowete baraarsha uynoonniha ikkanna wole widoonni seennu lekkate kaase godo'lenni Sidaamu qoqqowi birru hattono Addis Ababu quchumi culku meedaaliya baraarino. Labballu lekkate kaasennino Oromiyu qoqqowi birru, Sidaamu qoqqowi qeelaancho ikke umikki culku meedaaliya baraarino. Xaphooma godo'lenni Wodiidi qoqqowi shoyilliina sase meedaaliyubbanni sayikkiha, Oromiyu qoqqowi kayinni leyina lee meedaaliyubbanni layinkiha, Addis Ababu quchumi mitte xibbenna onte meedaaliyubba maareekisatenni umikkiha ikke boowete baraarsha adhino. Lamu diri gedensaanni layinki Itophiyu wedellu olompikete qixxeessaancho ikke Addis Ababu quchumi doorame chibbote caabbichono xawisino. Ayirrado daatanonke harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshummo Deliili Qaasimiyo. Gattino Sidaamu televizhiine pirogiraame dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.